Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura fó pose ba kargu diretór no xefia sira hamutuk na'in 60. Serimónia tomada de posse ne'e realiza iha edifísiu MJDAC, Lecidere, kinta-feira, loron 11 fulan Janeiru tinan 2024. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, husu ba sira na'in hira ne'ebé simu pose ne'e tenke servisu maka'as hodi mellora instituisaun ida-ne'e no mós bele serví povu tomak. Aktu tomada de posse ida-ne'e ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, liuliu ba Diresaun Jerál Juventude i Desportu, nu'udar primeira vez akontese. Tanba transforma husi Sekretaria Estadu iha governasaun ida liubá. Tanba ida-ne'e, funsionáriu sira hotu iha ministériu ida-ne'e labele haree aktu ida-ne'e hanesan aktu normál iha instituisaun públika ida, maibé oinsá ita atu hasa'e no mellora instituisaun ida-ne'e ninia profisionál servisu, hodi presta ita-nia pelayanan ba povu tomak. Ha'u mós hakarak dehan, aktu ida-ne'e, aktu indika ema ba kargu de xefia, troka ema, hasai ema, no muda pozisaun de xefia, buat sira-ne'e hotu nu'udar mós, nu'udar moris organizasaun ka instituisaun públiku ida-ne'e. No objetivu atu hasa'e kapasidade instituisaun iha forma hotu-hotu. No hanesan mós modelu hanorin no formasaun ba karreira funsionáriu públiku. Tanba ne'e, imi hotu tenke haree aktu pose ida-ne'e la'ós de'it semata-mata ba de'it interese funsionáriu sira ne'ebé hetan fiar ou hetan xefia iha ministériu ida-ne'e, maibé aktu sira-ne'e hotu nu'udar estensaun ba hadi'a ministériu hodi aumenta ita-nia produtividade atendimentu públiku, hodi fó prioridades ba programas ministériu nian. Atu termina ha'u-nia intervensaun badak ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o hela mensajen ba ibu-sadi sira. Imi tenke hatudu hodi mantein imi-nia integridade, loyalitas, dixiplina no komitmentu ba imi-nia knaar no servisu ho responsabilidade. Imi tenke sensitivu no responsivu ba kualkér dezafius no problemas ne'ebé mosu iha imi-nia servisu, ne'ebé mai husi liur no laran. Imi tenke koñesimentu no vizaun dook ba oin, hodi halo terobosan. Iha mós objetivu husi tomada de posse ba kargu diretór no xefia sira iha MJDAC ne'e hakarak hasa'e kapasidade instituisaun iha forma hotu, hanesan mós modelu hanorin no mós formasaun kadeira ba funsionáriu hotu-hotu. Enkuantu Diretór Jerál Desportu ne'ebé foin simu pose, João Rodrigues hateten, nia sei kontinua programa desportu ne'ebé iha ona husi tinan hirak liubá, hanesan desportu eskolár, desportu komunitáriu, inklui mós iha ajang kompetisaun. Segundu kona-ba planu, ha'u sente husi parte desportu ne'e la kontinuidade. Husi tinan liubá kuaze atividade mak ita fila kona-ba desportu eskolár, kona-ba desportu komunitáriu, no mós kona-ba desportu alta kompetisaun. Agora, buat ida ne'ebé ita atu bá partisipa, mak agora iha Jogus Olímpikus, ne'ebé sei akontese iha fulan Jullu, entre dia 26 a dia 11 de agostu. Ida-ne'e mak husi parte ministériu sei halo koordenasaun ho Konfederasaun Desportu, no mós Komité Olímpiku, Komité Paralímpiku, ita halo preparasaun. Tanba tempu besik, ita sei halo preparasaun ba partisipasaun iha fulan Jullu, 26 até 11 de agostu. Programa ne'ebé ita tenke enfrenta uluk, ita halo preparasaun ba partisipasaun. Jogus Olímpikus, iha karta olímpika, bainhira ita la tama iha kualifikasaun ba Jogus Olímpikus, ita hetan wild card. Wild card quer dizer que ita bá partisipa por konvite ne'ebé Timor-Leste, posibilidade ita bá modalidade ida ka rua reprezenta Timor hodi partisipa Jogus Olímpikus. Tanba ne'e maka agora halo hela, depois de tomada de posse, ami sei halo koordenasaun ho Konfederasaun Desportu, Komité Olímpiku halo preparasaun ba ita. Ita la presiza númeru ne'ebé boot, ita presiza atleta rua ka tolu, ho idade ne'ebé nurak, maibé prestasaun bele hasai tinan rua. Ida-ne'e ita halo preparasaun. Ita-nia preparasaun ba iha Jogus Olímpikus. Portantu, kargu diretór no xefia sira ne'ebé simu pose hamutuk 60 ne'e, kompostu husi feto na'in 22 no mane 38. Reportajen Sabina Sansa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.